paket bunga. Dan bahan yang dipakai di sini, aku pakai ini, kardus bekas, sama mangkok murahan, mangkok plastik 5003, diameternya sekitar 16 cm. Kemudian kain flanel diameter kurang lebih 12 cm yang udah aku gunting bulat, terus kasih lubang bagian tengahnya. Sama ini, untuk pegangannya aku pakai bahan seadanya aja. Ini aku buat dari bekas roll pita yang udah aku tumpuk-tumpuk, panganan tumpuk, aku lem, kemudian ini dikasih plaster biar lebih kuat. Oke. Kalau yang nggak ada nih bisa pakai paralon, apa aja pokoknya. Kemudian pitanya ini buat hiasan bagian bawahnya, dipotong sepanjang 50 cm. Sama ini, yang ini 20 cm, sebanyak 8 lembar, masing-masing warna 8 lembar. Renda air. Udah, pertama kita buat ininya dulu. Ukuran lebih besar juga bisa. Ini udah aku gunting. Kita tempelkan dulu. Pakai lem. Bagian ininya udah aku potong, ratain, kemudian tempelkan di bagian sini. Nada cukup kuat, dililit-lilit pakai ini dia. Untuk pegangannya nih, sebenarnya yang lain tuh biasanya sering pakai roll bekas benang itu, tapi aku nggak punya, jadi pakai barang seadanya aja yang ada di rumah. Kayaknya paralon juga ada yang ukurannya sedikit lebih kecil dari ini.
Udah, sementara aku tinggal dulu. Aku mau bikin mawar-mawarnya dulu. Aku pakai lapisan di dalamnya. Ini pita yang aku gunting bulat, diameter kira-kira 6 cm. Kemudian aku gunting separuh, dilipat kayak gini. Kalau sudah, ini pitanya aku pakai ukuran 2,5 cm ya. Kita buat mawarnya. Lipat ke belakang, diputar. Nah, lipat terus, putar, dilipat terus. Sampai kain kerasnya ketutup semua. Aku coba ulangi sekali lagi. Bagian mengkilatnya ada di sisi di sebelah sini. Oke. Ini sebenarnya mawarnya nggak harus pakai mawar yang besar kayak gini ya. Mawar yang kecil-kecil juga bisa, rosbun yang kecil-kecil. Terus aku lanjut merangkainya ya. Merangkai ini yang tadi. Ini gunanya buat nahan kalau misalkan ini lepas,
masih bisa ditahan sama ini. Oke, terus kita kasih tutup bagian bawahnya sama renda. Bikin buket ini sebenarnya mangkoknya ini sebenarnya ada styrofoam khusus buat hand buket, ada yang diameter 10 cm macam-macam sih. Styrofoam yang bulat juga ada, yang setengah lingkaran juga ada, cuman males belanja lagi jadi pakai mangkok aja dia kali pakai mangkok. Kita tutup bagian bawahnya sama pita. Nah, ini yang bagian pegangannya udah ditutup sama pita satin. Tinggal kita tempel mawar bunga-bunganya di bagian, mulai dari atas. Terus warna yang berbeda di bagian bawahnya.
Iya. Ini udah aku pasang 5 bunga mawar besar. Terus di antara 2 mawar nih, di antara bunga mawar yang bagian bawah ada selah biar biar bagus. Kita tutup pakai mawar yang ukuran kecil. Terus pun ukuran kecil. Cara buatnya hampir sama. Sebelumnya juga aku udah pernah buat videonya, video tutorialnya. Silahkan di scroll ke bawah. Di sini aku ulangi lagi. Nah, caranya. Nah, kalau yang mawar besar tadi kayak gini aja terus ditempel pakai kain kain keras, kalau ini nggak perlu. Kalau udah kayak gini tinggal dilipat. Lipat lagi. Oke. Nah, dulunya dilipat-lipat seperti ini. Tinggal tempel. Kalau sudah kayak gini, kita hias bagian bawahnya ini pakai ini dulu, pakai renda air. Renda airnya ukuran 7 cm kurang lebih, bisa diganti dengan renda lain. Aku jahit ya, cukup dilem aja.
sudah selesai masang rendahnya, terus kita pakai yang ini, yang pita yang sebelumnya udah aku gunting sepanjang 20 cm tadi. Kita lem dari sebelah sini. Terus warna satunya lagi di sela-sela di antara warna merah-merahnya ini. Sudah, tinggal kita lipat. Terus kita tutup bagian bawahnya pakai kain flanel. Ini tadi udah aku lubangi, cuman kurang besar. Tinggal kasih hiasan bagian bawahnya. Pita satinnya ini tadi aku potong sepanjang 50 cm. Yang marun 2, yang krim 2.
buat pitanya. Untuk hiasan pita bagian bawah, tinggal ditempel di sini. Aku tempel di bagian sambungannya. Nah, jadi deh, selesai. Oh iya. Untuk bagian atasnya ini buat menutupi mangkoknya yang warna ungu, aku pakai. Nah, diamond tikar sama mana? Diamond tikarnya. Untuk hiasannya ini cuman cukup ditempel-tempel aja. Ditempel-tempel semaunya, sesukanya. Ini yang sudah selesai dihias. Dikasih diamond tikar, kasih bunga hana sama mutiara-mutiara. Tuh cantik kan?